Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no ces los los nag kawg ces sim no tsaus ntuj ces ntuj niam qhuav tu nag ces huab niam qhuav nqha li no xwb. Sim no ces twb 6 moos lawm, quav ntsuas lawm. Quav teb quav ntsuas no mas nco nco txog lub neej thaum ub yus tseem me me, tej laus coj yus mus ua teb es mus pw hauv teb es lub caij no ces yog lub caij uas mus dob nplej lwm tom es los los nag kawg na. Mus pw hauv teb mas kho siab tshaj plaws li lawm. Kuv ces thaum kuv me ces kuv pw hauv teb nkaus mas kuv dhuav dhuav txoj kev mus pw hauv teb. Pw hauv teb mas tsaus ntuj zus mas yus xav tias ntshe tom tej mas yuav poj ntxoog tas li xwb no tiag. Txoj kev ces nplua li nplua lawm. Los yus ib hnub mus li txoj kev no xwb mus mus ces dub tag li. Nplej os, nplej puag tom tiag, zoo nkauj ntsuab xiab nkaus xwb. Ces kuv mus tsev lawm na, txoj kev pem no los mus kev dub tag li nej pom no tiag. Tsaus ntuj lawm tiag, kab mas quaj zom zaws xwb, kab tsaus ntuj na. Nplej os, quav ntsuas ntau li ntau puag tod.